So felly, yn y barn chi, wyt ti'n meddwl bod mae'r gwrywdod gwenwedig yn dal problem I ddynion ifanc? Ie, cant. Fi'n credu mai, fi'n credu mai wedi gwella yn y blynyddoedd diwetha, ond fi'n credu mai dal yn broblem eitha mawr ymysg dynion ifanc a unrhyw oedran hefyd. Beth amdano reolaeth drwy gofrodaeth o gwbl? Ti wedi clywed amdano hwnna? Na, so wedi clywed am, fi'n gallu fel geso beth yw e fel, os chi'n mewn perthynas gyda rhywun a fel chi'n reoli be maen nhw'n neud, a neu fel chi ddim yn gadlu nhw falle, neu be maen nhw moyn, neu chi'n fel stopio nhw rhag mynd I llefydd neu gwneud pethau gwahanol. So fi'n credu bod yna bach yn peryglus I raddau oherwydd fel mewn perthynas chi'n gofod gallu ymddiried yn eich gilydd a fel dangos trust i'ch gilydd bod chi'n gallu ymddiried yn nhw I byw bywyd nhw a chi byw bywyd chi, ond mae'r ddau o chi'n gwybod fel ni'n caru ein gilydd fel ni ddim yn ei wneud dim byd twp. So fi'n credu mae'n bwysig bod chi yn gadael i'r llall byw bywyd nhw a ddim dangos gormod o reolaeth fel, achos fi'n credu bod hwnna jyst mynd I pwysio nhw I ffwrdd hefyd. Beth wyt ti'n meddwl yw'r reswm pam mae pobl yn neud hynna? Fi fel yn enwedig yn mynd nôl i'r pwynt os chi mewn cariad am y tro gyntaf, fyse chi gyda hunan hyder isel neu rhywbeth fel hwnna a chi'n teimlo bod chi angen bod yn gwybod yn union be maen nhw'n neud. A chi'n teimlo os chi mewn rheolaeth felly, o chi yn gwybod be maen nhw'n neud os chi mewn rheolaeth. Ar y pwynt hynna te, beth wyt ti'n meddwl sydd yn neud perthynas fel iachus? Lot o ymddiried yn eich gilydd a mewn modd fel ffordd chi'n ymddwyn gyda'ch gilydd, mae angen bod yn sut byddwch chi'n ymddwyn ar ben eich hun neu gyda teulu. Fel stym angen rhoi fel gwyneb gwahanol mlaen neu stym angen actio'n wahanol, chi tisa'n bod yn eich hun. So fi'n credu mae'n bwysig bod chi'n siarad trwy problemau chi neu unrhyw beth gyda partner chi. Ac fi'n credu hwnna'r peth mwyaf pwysig a'ch swen chi'n datblygu elfen o trust o chi'n fod mwy onest gyda'ch gilydd a fi'n credu mae hwnna'n jyst yn gwneud berthynas yn lot fwy iachus. Pan mae'n dod I cyfathrebu, wyt ti'n meddwl mae'n galetach I ddynion na merched? Sa'n siŵr pam, fi'n credu falle mae jyst ystrydeb bod fel dynion ddim yn gallu siarad a fel fi'n credu bod rai pobl yn teimlo cywilydd dweud os maen nhw'n rhannu problemau nhw gyda ffrindiau nhw, neu falle ofn o be maen nhw'n mynd I ddweud. So fi'n credu, fi'n cytuno bod dynion llai tebyg o siarad am problemau nhw gyda'i gilydd a fi'n credu hwnna'n rhywbeth ni angen gwella. Mae fel bron fel stigma wael bron, I fel dynion yn siarad. Os ganddo chi fel ffrindiau, ti'n gallu fel siarad I pethau fel hwnna amdano? Ie, cant. Fi'n credu bod rhan fwyaf o bobl gyda ffrindiau bod nhw yn mwy na pardi siarad gyda nhw. Fi'n credu y peth mwyaf anodd yw jyst dechrau. Fi'n teimlo fel unwaith chi wedi siarad gyda nhw unwaith, chi'n datblygu'r fel trust yna rhwng eich gilydd, bod chi'n gallu mynd at eich gilydd gyda unrhyw beth. So fi'n credu y peth mwyaf anodd ddim yw ffeindio'r pobl, ond jyst dweud nhw sut chi'n teimlo. Sut bysych chi'n meddwl bysych chi'n teimlo? Un o'r ffrindiau chi yn dod iddo ti yn dweud, look, dwi'n gwybod ti'n mewn perthas yma nawr, ond dwi'n meddwl ti'n, you're out of line here am rhywbeth. Sut bydd hynna'n neud chi'n teimlo? Fel os oedd un o'r boes yn dweud hwnna I fi, byddai'n cymryd fel gwbl ddifyr fel. Os maen nhw angen dod I fi I gweud hwnna, then mae angen bod yn really wael, fi'n meddwl. Erbyn nhw ddim yn pigo lan ar pethau bach, fel I nhw actually fod yn serious, fel bod, byddai'n gwrando iddyn nhw. So felly, yn y barn chi, wyt ti'n meddwl bod mae'r gwrywdod gwenwedig yn dal problem I ddynion ifanc? Ie, cant. Fi'n credu mai, fi'n credu mai wedi gwella yn y blynyddoedd diwetha, ond fi'n credu mai dal yn broblem eitha mawr ymysg dynion ifanc a unrhyw oedran hefyd. So pan ni'n dweud gwrywdod gwenwedig, beth ydy hynna'n meddwl I ti pan ti'n clywed y gair hynna? Beth sy'n dod I'r meddwl chi? Edrych yn gryf a fel mewn modd dim emosiwn. Fel chi jyst yn y person perffaith sydd ddim gyda dim problemau a mae'n fel battle of the egos bach os falle rhwng chi ac ffrindiau chi a chi jyst yn ceisio bod yn rhywun sydd ddim yn vulnerable o gwbl. So beth ydych chi ystyried fel bwy iawn te? Fi'n meddwl rhywun sydd wastad yn barod I rando yn gyntaf. Rhywun sydd yn gwybod ble mae'r llinell, so yn amlwg chi'n cael jokes gyda nhw. Ond hefyd os mae rhywbeth difrifol yn dod lan, chi'n gwybod chi'n gallu siarad gyda nhw. Fel chi'n gallu rhoi 100% ymddiried.
os mae rhywbeth chi'n dweud iddyn nhw, chi fel, please pa gweud neb arall. Chi'n gwybod bod nhw ddim yn ei ddweud. Fel hwnna'n dangos fel parch. Ie, fi'n mynd dweud onest drwy dda, just cadw yn real. Fel dweud i ti sut mae'n edrych, bod yn honest. Dyna fe i fi. Fi'n credu mae fel dyle fod dau rôl i fel ffrind da, fel bod chi'n gallu gael hwyl gyda nhw mwynhau yn cwmni nhw, ond hefyd bod chi gyda elfen arall i'r berthynas ble chi'n gallu bod fel bach mwy serious a fel siarad am problemau eich gilydd. So fi'n credu bod yn bwysig gael cymysgedd da o'r ddau.